Bapak, maafin cacing ya Pak. Cacing belum pernah ketemu Bapak. Tapi cacing kesel sama Mama. Galak banget tahu Pak sama cacing. Cacing di kuburan siapa ya? Cing, kuburan siapa ini? Ini kuburan Bapak cacing, Kunyang. Kuburan sih kecil banget. Kuburan kucing ini mah. Lu ngapain cacing? Itu emang tuh kuburan siapa? Mak, bukan ini kuburan Bapak, Mak. Itu mah bukan kuburan bapak lu no di sono no. Gua kata juga apa, Cing? Kuburan kucing. Wah, berarti cacing salah dong, Nyang.